Selamat datang di sekilas kejadian alam. Baru-baru ini, sebuah video para pendaki Gunung Rinjani diterjang badai viral di media sosial pada Kamis Desember tahun 2022. Dalam video yang diunggah akun Instagram Insight Sembalun, tampak para pendaki gunung yang mengenakan jas hujan berbagai warna duduk sembari menahan badai yang menghantam. Terdengar suara angin yang kencang dan kabut yang gelap. Video berdurasi kurang dari 1 menit itu menuliskan keterangan bahwa kejadian tersebut terjadi di jalur menuju puncak Rinjani, tepatnya di lokasi yang biasa disebut letter E.